Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr. Kéti tuáñr, alu gula tuñí goijjó, moris kéti tuñí goijjó, kira kéti, baki kéti tuñí goijjó. Há? Bibinno sói wagaira. Hóde Mog goille, hóde tor kéti goille. Kéti tor, kéti hár. Tuáñr bebohár hone goijjé? Gulamiyotor project zara banail, genocide hár óle. Moge military. Dos urile muntu zaibar héçam no asil. Durotto sai tikkos. Ar janna no zaibo buli gati di abar ulta gunare diya buli tui nai esbi kéti gem bele. Ora, decólla fit furut da, tuáñr ki ai? Decór furaniye mori sor goi tui ki ati? Furani rosuk ai di. Fóir tor mas các goijjós de felaiyós de tui. Aiyóre loi sar goi di tara. Zaiyóre mana gorí no faros, héçam nai. Eçe adol insaf nai de. Gulamiyotor project, jehalotor bazar. Annan basai tui de iyos hoda bazi jan táile jahan mal zaile zuk goi. Hé? Báiggo ittar bole malor uottú za. Obáiggo ittar bole janor uottú za. Ar malor uottú za deri. Dehli. Ei ikkai gulamiyotor project boro iyos dun. British government olla fet furer. Mog bagilla fet furer. Arasalla buk zoada huti rakos. Ikkai tor bihar amede ocút eçe aiyé. Zun arasar balai no dehor. Hotá buijjós? Duan tor, ei, bazu mal, kesa mal, bibinno malamal tor itor hári tor. Aiyóre military dhuki giyói. Abar de, ar no hoóis re. Tor zano zaibo iyan. Ei, mat, genocide kibabe goijjé? Tor zindigit foittam mone hoi, foribar suzug iyan British government olla no rake. Kiyá tui lekáfora goille sokol ói zabi goi, dekibi. Zulum askar ki zinis buzibi. Buzibar suzug iyan tottún hári loi felaiyé, lekáforattún tore mahrum gorí. Na college, na school, college, varsity. Hono rohom toi tar uore Moga hotá zani tabbigiri gorí faros de eddur foronor suzug. Ei ikkai genocide or project ziba banai, ei gulamiyotor gozobi project olla fet furer de háttu háttu British government olla than, Mog bagilla than. Decót cánti asil, holi di ki hon hon ikkai. Arasar balai aijó no dehor dhañaito. Ma, arasar balai aijó no dehor. Tor duanor malamal tui kinnós tor tiañ di. Aiyóre logi. Bisar hare diyós? Katta. Bisar diyós diyanolla, duijjós diyanolla, aró 2 lak tiañ tottú diya. Fua bidecót, baf bidecót, tiañ fathar thaime thaime bazar gín loi giyós de sur gorí. Maincé dekíbo de, lagai dibo de, lagai diya di dhor. Duwa gom hána hór de yián de sóijjo no goríbo de dekí, sur goríyore bazar gín gorór loi. Óde óde kene tene hoi faijje. Yá fua bidecót asé, baf bidecót asé, bái bidecót asé. Afanti, ukkatta secretary namor uore, segumor namor uore afanti, yá tabber namor uore ekkán ekkán Mog hotá zainte de gatil loi ta taalluk, dhakaito ólor nozorot foijjós. Céce zaiyóre buzi sa fore, bomu sa fore, tarár baf ólore. Aste gorí han fuccé diyé, ódikka loiya goi, tiañ lade. Botol há fore. Ei! Botol háibolla tiañ dite, diyé takka tore. Tar fuare suta suta. Hóde no, híte to diyar, ta beça hóde diyar age dhagille de, training dille buli hóbor aiccé de. Buzi hór, bomu hór beça. Añí goríbar ki asé? Ete boro dala. Te kengara fore, kengara fore dene 5 lak tiañ lade. Hóde hóbor te kengori tokon 4 lak aní asé. To sai ano tile buzire manaite no fari ne. 4 lak koi 2 lak golaiye, 3 lak golaiye te fogorot, 1 lak diye aicce military re. Ei ikkai gozobi project olla fet furer de, Arkan olla fet furer de, tor furani, e furani rosó sai di. Tui moloi sáb, tottún mana asil, tui mastor sáb, tottún mana asil. Zeddur foijjós. Kana saitu zai, makiyab zai. De, ene hore zodde, tukan jalaibo. Tukan jai na, na de ki Allah zodde, hodi hin Allah bebsa bujji, tiya muta golaibo. Ei, tax disil de. Tax o ene tax no. Mone hoó de endilla tax. Itattú zilla mone hoó. Ei ke gozobi project olla fet furer de, guramiyotor project olla fet furer de. Arasar balai aijó no dehor dhakaito. Endilla gulamiyotor de gozobi project ottún bair gorí, tara azadir torof muk firai diye de. Arasar morde mumen olor mehenote. Ó bolo, aijó no dehor balai. Matso na. Oro, zillotir zindegi, gulamiyotor zindegi, yián zindegi ne, inte begairot gore de zindegi. Sok sora andá. Ila andá iya zun asós. Tora gumrahiyotot fori dikkot di Allah, torare hedayot goruk boin futol. Bout furana fafiyol beça. Allah tora. Fosimor bilot añár sol. Fugor bilo ar fosimor bilo ar bala. Dekin tuáñr. Aiccé de military. Mog. Goru undi loi zargoi. Ekku uçe tor goru loi zargoi, hoto mari maribo de. Ói, gozobi bezotat asíli de. Gulamiyotor pozetot asíli de, zulumor pozetot asíli de, unore hoiddé. Ín tor né goru, naki Mogor? Ene tor malik tui hoi farodde, bebohár óite goredde. Hóde zaga añár. Hóde iyót cantonment óibo. Zaga tor, agos holome. Tottú horon sóiyi asé. Ki hoór? Yián añárattú laibo. Tiañ faiyón né, zaga tor naki? Na. Gulamiyotor edde zulumor project. Kura un ar, dhoóñr dhoóñr ata kura. Sóol un ar. Fosimor bilot fugori bilot soredde. Moge military ókkole tiañ loi zargói. Óra tor sóol loi zargói, fuaye abar loi zargói. Baf hoódde fusani fua dati agottú tui diya. Tor uni boiye. Sóol kura ín tor naki? Malik tui, bebohár har, genocide ar ór. Ei gozobi pozetot asíli de gozobi ól. Aijjó ARSAr bála ín no dehór. Ó sunan daiyo. Aijjó no dehór. Córil tor. Dóri logi óiye tore. Hóde itare kúli. Tiañó nai, báto nai. Góttu bátor musu uggúa loi faillé loi faijjíli. No faros baijjé dóri age gáñthir logi ói. Honikiyór diyóre hóbor tóbor di sengumore rata kora uggúa hábaiyum hoi, bát ebbela ba musa uggúa aní faillé faijjíli, no faillé uwá icca fuñsagín loi geli goi. Córil tor, Allah banaiyé de, jano tor, Allah diyé de. Ín Allar eri. Bebohár goijjé de gari hísafe, gulamiyotor pozetor malik zara bonnil, genocider ókkole, tor córil bebohár goijjé. Córil tor asíl. Ene aññí hoiyódde. Ete tor kissú no asíl. Gozobi pozorolla fit furudde háttú hát furikká. Gozobi pozorolla genocider project zibare banai, British government or military, Mogor, Mog zun asíl un, ar British government or military. Tara bank banai tuáñrar fokothore. Hóde tiañ añár hodún asé? Hóde beça 200 lak asé, 2 kuthi, 5 kuthi. Aiccé hóbor forar din. Tabbe mamu, jasus forma mamu. Tar gari dekké de, e tiañ loi dito hoiye. Aijja keén goittam, keén goittam na, 20 lak diya foribo. Hotá kuk, abar ene dile no óibo. Tor rata guro gulaibo. Tiañ tor malik tui bebohár hone goijjé? Forma jasus tabbe ól, British government or military. Ín tiañ tor ene malik tui bebohár hone goijjé? Genocider zara asíl tara. Ei gozobi pozorolla Arkanolla fet furoinna. Eilla fosa fet furani asé dunikka. Arkanolla furani táile átiyar loi kutta mok bageri kutta fiça de, state Arkan azad gor. Tohón buza zaibo de uwa ki tui hakiki manar Arkanor acek, zomin tottú hát de. Allar din kaim goríbolla, adol insaf wala dec goríbolla. Eilla gulamiyotor pozorot tákiyore les fundor di, gulamiyotor pozorot táki yiánot zindigi goríbolla fet furodde zun asós, hono cok cuba sára gulamiyotor pozorot boro óiyos de, gulamiyotor zehen tottú boni giyói de, tóile product har? Gulamiyotor pozorot boro óiyos de product óilde genocider ólor product tui. Zattún nilla fet furer, fosa fet furani. Hotá buijjós? ARSAr bálai zun no dehór. Andare sada rakón beça boro muckil. Hotá buijjós? Allah pak tuáñrare hedayot gorouk boin futal. Aijjó ARSAr hundudi mac dibi né? Aijjó gumrahiyotot fori tábi né? Ene fet furodde, fosa fet furani. Há? Dóiya asé, maiya asé, golat dóiya kañdi. Woton Arkanor zomin ziyán yián hásil goríbolla mal zan honoman no de. Galor uore furani. Ó boin futol, bout boro furana duk abas tura, sini tura nai.